Lamjaksogo khakchangmani khorango jotnano hake nai tongnai khajani takuk dai bukhukchong norokno ang tini sai khnariwano bokhorok sanai rok bahai treatment khlainai chung mungsa bithi brai chayawi bahai ke chung exercise khlainai abno tui tini o video ni bisingo ang norokno sai khnariwano abo wngkha abo hai bokhorok samani reason amoni bagi bokhorok sa aborok to norok no tini kwbangma sawi video kolokma snamnani ang thangya bokhorok sajakka jehetu abo bahai hambuiman abnono chung nailinai haike baksa baksa to bokhorok sajagui sal kolokma sal chugui bachawi manya thuyambo klaima tongo 9টা 10টা bachiwi bithise sak jora thuyamni bachawi maya bokhorok sajagui bokhorok samani wngkha horo mangno hor tai aichugo belai kheno bokhorok samani bariu haike baksa baksa ke sapung mungsa bo samung khlai maya abo haike belai no kosto wngui bokhorok sajakmani sal kolokma bokhorok sajago haike obono chung dakti dakti no hamninani lama naituge kai chung bokhorok samani logi ulo khe chini mokol roko infection wngui mokol no gerok wngui bo thangui mano aboni bagui no bokhorok sakadi kai chung dakti no abono hamrinani chung sakma tharnai haike tabuk kok hingke abo hai bokhorok sakadi kai chung puila tamo ma khlainai abo hai khlaidi norok tui kutung rogui tui kutung go 36 eba 30 minute jora tungluluk khlaiui yakung soradi haike yakung chombui ton kadingka kai o yakung chombui tonmani jorao yang bokhorok phaisingo bo talukao kaisa ri bwsanawi aro tui kwchang chomsawi tui kwchang chomsajak ri no talukao theui tondi abo haike talukao ri tui kwchang bai theui ma tonnai tai tui kutung tungluluk khlaiui yakung chomsawi ma tonnai kaisa takari eba kaisa gamla kaisa manui o abo hai khlaiui chung 30 minute jora abono ma khlainai haike abo no karibo chung tongmungno jefru tui kutungo yakung chomsawi tonio abo ni jorao chung blanket rok tai ri kutung chung chumbui tongman kharingkai tebo kahamko blanket yaphano ri kutung chumbui chini sakno kaham ke apruo kolom brenani kolom bui kolom tui kok ranani nango haike abo hai khlaikai abo hai jefru nung khlaio salo waitham khung dibor sari abo haike ma khlainai abo haike khlaikai nugano chini bokhorok samani truk truk hambui thangnai haike belai kheno hambai paithak jora naitokmani bagui।